icara ni kare. Icara aho ngaho. Nawe tambuka icara aho ngaho. Murakoze kuza hano murakeneye iki? Twari tuje hano tuje kukureba. Hari umuntu watubwiye wakuturangiye atubwira ko ushoboye. Hari umuntu rero watuzengereje twagira ngo turebe ko wamudukiza. Mugira amahirwe gusa abakuru bambwiye ko babishimiye. Iyo batabishimiye mpita mwongera mugahita mwigendera. Mukomeze cyane mubwire. Yego murakoze babyeyi. Twagira ngo twumve ko wabasha kuba wamudukiza. Yaratuzengereje. Umuntu yitwa nde? Yitwa Soni. Mama gani ko yaza. Soni. Bakuru. Mirei. Abakuru. Koma natari kuza. Ndamubonye. Wifuza ko bigenda gute? Mukureho. Murebe uko iri kugenda. Bakuru. Barubaha. Nimuze mu mazi. Havuga mu rukomeye. Nawe materereye. Murakoze bakuru. Mukeneye turu. Abakuru bakeneye ituru. Muzane ituru. Ituro ni ibiki? Ituro ni uburyo dutura abakuru. Ituro? Amafaranga cyangwa intama. Ikintu mfite mwazanye gutura ku bakuru nyine. Niba ntacyo muva imanga. Muzane ituro. Dufite amafaranga. Muyazane. Uzakira imbere yanjye nta musuzugura. Zingura ntabwo bazinga. Nta musuzugura bakuru. Uzana envelope ifunguye. Nk'uko nguko. Abakuru barambwiye ngo urapfira ngana useka. Niko abakuru bambwiye.
Soni yangu inunyegere. Soni yangu inunyegere. Soni yangu inunyegere. Ngwino. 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 Mva kuri abakuru bavuze. Dukeneye umwenda we w'imbere. N'agasatsi ko ku musatsi we. Muzagaruka ngaho mubinzanire. Agasatsi ko ku musatsi we. N'agasatsi ko ku musatsi we. N'akenda ke k'imbere. Umusatsi wo ku mutwe. Ntabwo uri kumva. Ikora abakuru. Twabyumvise ababyeyi. Ni umusatsi wo ku mutwe. Muzafata agasatsi ke mukanzanire. N'umwenda w'imbere. Yego. Mwani mugende. Yego.